Dear Mr. Lonely. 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 Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailingad itinagan nga Agnes. Iti syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Pinilit ko ti makabangon iti sakit a napasamak kanyak. Aging gaadimteng ti jakpulos ni namnama a pasamak. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Agnes. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Dandanikan agpas ngay anak ko. Ngam aging ka ita, pulos asaan nga agparparik na dyan nakasikugkan ka. Saan yun anam-namaan nga agparangday dyan, nanang? Imbagak matan kada kayo at akrut day dyan lalaki. Idi na amuan na masikuga. Kinuna na asan pa'y anak kasagana. Kat manipod imbagak ang masikuga. Saanin ang nagpakita. Kan saan kumatan ang maawagan. Ay, unay kalakit ding aminan anak ko. Pagad-adalan da ka, tapno saan ka may pada ka da kami kanitatang mo nga awan adal na. Ngam sabali mo ti inaramid mo. Aklo nakadakkel abidot dahito nga inaramid ko, nanang. Ngam nalpasan, awanin maaramida. Maudi ti babangi ako nada. Anya pa'y nga rod ngay. Awan maaramidan may kanitatang mo. No saan nga awatan da ito'y anapasamakan ka. Anay ko, kailangan ta si makiti dyan ko. Aga nakaksamatan na. Nanang! Tatang! Aga nakaksan! Arayatan da! Nay, anya ti mapaspasamak kan Anay ka. ko. Aga nakakadain. Awan tatang, ang sakitan ti dyan ko. Ha? Mala, ito gaw mo pailaan dita. Tay nakmangkita iti pangiluganak kan ka. Tay panda ka ni di ospital. Sige tatang, saan kayo ko mangagbaybayan? Anay ko. Lalaki ti anak mo, Agnes. Ay na, kastoy gayam tirik na ti addan apo ko na. Kasla sumaranta ka makakit-kita dito'y apo ko. Kahit kumusta mo tintirik na manak. Okay, aklaan tatang. Mariknak laang akasla nakapsuta. Kasla maulawa. Mala, maturog ka pa'y nga road tap na makainan aka. Siyak pa'y laang ti makaamaw dito'y anak mo. Mala, tagawid akpay nga raud. Inak mangala ka dagiti daduma masapsapol dito ospital. Kan ilutwan ka mutan iti pagpapigsam anak kao. Nanang, ano sa inyo abantayan ti anak ko Sumurutak kinihan nga agla ko iti wagwag ijay ili. Imbag lang nga adda basit biro ko. Ngam ti aggigi anak laang dito'y balay. Awan problema anak ko. Saan mo't anarigat abantayan ti anak mo o tanasingpot mo't? Agyaman ak nanang. Uray kasto'y tinagbanagak. Saan dak aginura. Tultulungan dak lata. Natural at tulungan da ka. Taanak da ka kat nga road. No kayat mo, mabalin mo pa'y nga ituloy ti agadal. Saanin nanang. May sa ako na ina. Iso asaan laangan ato'y bagik ti panunutak. Rugya akong ti agurnong para iti masakbayan ti anak ko. Uray sa anak ko nga agadal. Ti anak ko laangan ti urnungak iti pagadal nanto. Talaga ama tumal da iti a business ta. Manumot ngamin ti gumata. Ado pa'y mat ngamin ti mas nang runa akasapulan ti tao. Ununang inda pa'y laang agatangan ti makan Sa bagay imbaglaangan tadamot basit kita ta. Ay, kasanuak ang makaurnong para iti anak ko. No kastoy laang ti kita ta. Agnes, awan ka di planom amang ituloy iti panagadal mo? Napukawin ti ganas ko nga agadal. Ti anak kong tulaangan ati pagadalang. Kumusta nga iti amana? Saan ka di anak pakpakitakan ka? Mabutang iti obligasyon. Isong asaanan ang nagpakpakita kanya. Ay,
no kasta single mother ka nga rod. Day tangarot ti problema, friend. Maitid ko nga ta amin nakasapulan ti anak ko. No kastoy laang ti pagsapulan. No kayat mo, agabrod ta. Ha? Ni, wansang agpaiso ah. Nanang, adda ko maibagak kada kayo. Anya day ta, anak. Dumakdak galing ti anak ko. Kasano ang maipaay ko amin akasapulan na. No agla ko lang ang itiwagwag ti pagsapulak. Anya ti kayat mo asawan. Kaya't ko ti agabrod, nanang. Anya, nay, basit pa'y laang ta anak mo, panawa mo. Adda kayo mat amang kita kan ko, nanang. Sa bali laang mo't no adda ka mismo amang kita kan kuana. Nanang, diyo ka di kaya't ang makalungaw tayo mat basit. Lakayin ni tatang, ngam agtaltalon pa'y laang. No makaabrodak lakit di siya kunti makaamu iti amin akasapulan dito'y balay. Sige, sika nga rod ti makaam mo, Agnes. Tatang, aping agtrab-trabaho kayo pa'y laang iti talon. Sumardeng kayo, taamangan no agsakit kayo. Nakarkaron ton, adakdak kay ti magastos yo. Natatangag sakita ka anak, no awan nararamidag. Kasapulan ti bagay, ti trabaho. Basta saan kayo nga rod nga agbamban no, Gwan? Di nagpakadanagan anak. Ti bagim kitne, ti an nadam dita abroad. Narigat no agsakit ka. Wen, tatang, ninanang ngay, ayan na. Pinayaban daman ni Jay Eskulaan. Jak amaw no anya manen ti naramin ti anak mau. Ay, unay lakit din dadyang anak ko. Nagrigat ang mabagbagaan. Ang mga no si kalaing ti urkurain na akayat na makadwa anak. Tatang, no agawid na kasanulaangan ti biyag mi ngay nga agina. Upat atawin mo dita abroad. San ka kadi ba anak ka urnaw para iti pagadal nantaw? Manulaang mat ngay ti sweldo ti katulong, tatang. Nagrigat ti makaurnong. Talaga ka din ang namnamakan ka, Agnes. Naibagak matan ka, nga awanan planok ama ki asawa. Umanayan kanyak ti anak ko aragsak ko. Ti priority kita, ket ti makaurnong iti pagadal nanto. Tulungan ka matkada. Nulakit disong bata nak. Ibilang ko, akaspud ng anak ko, ti anak mo. Ado ti babbalasang dita. Saan asyak nga addan anak na ti pagdatunan. Ngam sikat ti kayat ko. Naibagakon, awan namnamaam kanyak, Romeo. Agnes? Ni, aday tamat gayam ti gayam ko nga urayat. Sige, panawan kan, Romeo. Oh, Hana. What nice? Kunak man no saan mo akayo ti Romeo. Apay nga kadwa kayo. Imasidag anak isarita, gaputan nakita ng ador uraya. Kaasi mat, bastet kat ka. Sapay madlaw kat agkurso na adakan ka. Ay, saan ka mamatpati kadagita lalaki? Itila ang damo ang nasimpot da. No naaladan ti kayat da, saan da kan apagan ano? Saan mat siguro nga amin alalaki? Wen matkit di. Ay, amin alalaki, saan laang amay may sa ababa iti pakaatrakan da. Pangaasim anak, agsingsingpot ka kuma. Kanlalaingam kuma iti pagadalan nyo, ha? Abay akasta ka mama. Abay saan mo kaya ti agawit? Amin nakaklasek. Agda mama kan papada mapmapan iti pagadalan mi. Syakat ni Lola lang. Ay na anak ko, namin anon ngayon bagakan ka. Agsapsapulak para iti masakbayam. Tano addaak dita Pilipinas, saan nga umanay ti birok ko. Apay nga rod dagiti kaklasek. At damat iti Pilipinas dagiti parents da. Umumanay mo ti sapul da. Ay, adday ta ka man ako nakon. Ipilit mo manan ti ammom.
Basta lalaingam ti agadal dita. Tapno saan asayang ti ipawpawit ko a kwarta. Maawatam, ha? O sige, babayan, tani. Awan manen ti turungan ti saritaan tap, tani. Ipilit mo manen ti kayat mo. Nanang, apay anak kaawag kayo. Madama ti trabaho. Mabitlaan ti panakisaritak kan ka anak ko. Numaminsan, saya atam mo ti makisao iti anak mo. Nagpasugnod manen, ininalpas kayo nagsarita. Agsangsangit manen, apay kano akastaka. Nanang, awan na saya at ama pasamak no panuynuyan nyo iti kayat na. Anya pa lang ti sapulin na, kat maitid lang aruden amin akayat na. Kayat nang agawidak kanun dita. Tapnoan niya. Ay, ubing pay ngamin ti anak ko, di na maawatan. Ngam inton dumakal, maawatan naktumatlaang. Ngam kasaritam lang tayo tinasayaan. Saan kang apagungtam adagos? Nagdagulit met ngamin, nanang. Ma-stress lang aruden ti tao dito'y gapo itirigat ti trabaho. Dagulit pa iti anak ko. Imbes apatib ka rin na ti pakinakam ko nga da dito'y. Isumot ti nakarkaro ang mga stress kanya. Ay, kat-an-ano sa maanak ko. Taanak mo kat nga road. Sige, nanang, tani ado pa'y taramidak nga guruuray. Da kayo latan ti makaamo iti anak ko. Talaga ka di nga awan dengdenggam, ha? Apay ang nagbabadag iti gradong. Anya ti kayat mo apagbanagan no kas na ka. Sayang laang ti pagbambanugak ditoy, no awan met sumsumrak di ta ulom kadagiti adalin nyo. Kasta kayo kiti ha. Awan pa'y nasaya tapan nakisauyo kanyak. Puro kayo ungat. Amok, sana ka napatag kada kayo. Iswa kasta kayo. No saan ka napatag kanya? Sa anak ko man anag-abroad. Agrigrigatak dito anak ko. Tapno laang adda maipawit ko a kwarta. Saan ko matakit-kitawan kada kayo dayta, mama? Di kayat ko lang. Agawit kayo, takayat kayo ama kadwa. Ay, talaga natangken ti ulong. Saan ka makauawat? Iso siguro nagbababadag iti gradom takas na ka. Saan mo maaw-awatan ti ibagbaga ti maestram? Ay, talaga nga agkonsumisyon na kiti anak ko. Nagtangkan ti ulo na. Saan ang makaaw-awa? Saanin arabrabak dayta, gayam. Manipod agad adalan ti anak mo, dayta ti problema. Panagkunag, pagustuhan ti anak mo. Agbakasyon ka iti nabaybayag. Di ura agsuplikan tumatlaan. Saan ang mabalin ati kayat na ti masulot? Adamot dananang kantatang akadwa na. Saan mat ngagmaymaysa? Ngam umapal ka dagiti pada ng ubing. Nga adda dagiti dadakkel da akad kadwada. Ay, kalukwan day ta. Isukit di ati apalan da. Tamaitid amin akasapulan na. Kan saan nga agkurkurang kadagiti kasapulan na. Agsasabali ti pakaragsakan ti tao, Agnes. Saan mat siguro adagita abanag wano na materyalan ti pakaragsakan ti anak mo. O, nanang, apin yung mawag kayo manan. Problema manan iti anak ko, ti bagayo? Wan anak ko, katagawit ka kuman. Ha? Apay, kanapin agsangsangit kayo? Awanan ti anak mo. Simorot ka dagiti ka klase na napan naglangoy di karayan, ininalpas ti klase na. Nalpas. Awanan ti anak mo, Agnes. Saan? Sana pudno day tananan. Sana mabalhin na matay ti anak ko. Agawin ka kuman, Agnes. Urayan na ka. Kanor-urayan na ka ti anak ko. Sige, nanang. Urayan da. Agawin na kitamat lang. Diyos ko. Anak ko. Apay, pinanawan na. Anak ko!
masamakan ka, anak ko. Apay, pinanahon nakmatan. Pagawanan na. No saan ko at inumpal daw mo. No amukla kumakas ti kayam ti pagpanagam. Nagawit ako lakuman. Tapno nakatuwa ka pa itinabayan. Nagsakit nga awatan. Kasladyak maglon nga awan ka. Saan ka man lamang kasawitan, tatakon. Sorry, anak ko. Nasa dinumandayan mo ito. Sabay kumata na ragsakan. Kat pakawanan na, no nabaybayan ka. Dati masagbayam, ti pampanunod. Anak ko! Ita, taday tabunan ti anak mo. Anya ngay ti desisyon mo, Agnes. Agsabli akmat lang iti abrot nanang. Kasla ad-adda amalidayanak. No adak lang itay. Adakan ka day ta anak. No iso ti amo, makapalagan kan ka. Uray awanan ti anak ko ngayon onong. Agsabli aklat na. Takas lang mapagtitak iti kapapanunod dito'y. Nagrigat na. Nagrigat ti mangrugi manan. Diyak amo, no kasanuak amang rugi manan. Agkararag kalaang anak ko. Saan mo nga ipalubos nga dadakas ang mapasamakan ka? Amok akabailam alabanan day taapan nubok asimang bahikan ka. Aging gaita, sa diwa pay laeng ti sugat iti pusok, gapu iti panakapukaw ko iti anak ko, Mr. Longley. Nakaikadengak ngaminan na saanan ang makiasawa, kat ipamaysak ti amin ko iti anak ko. Ngamjak ni namnama, ang mapukaw ko gayam. To'y pagayam mo, Agnes. Agnes, pagayam ko, agyaman iti daytoy apakastaritaam. Talaga nasakit daytoy napasamak iti anak mo. Nasakit, ang mapukawan tayo iti ipatpatag iti biyag. Ang amanya nga rod, bulod tayo laang ti biyag tayo. Kat ti kasayaatan nga aramidem, agkararag ka iti apo. Ta iso ti makatulong kan ka, tapno mailiwliwag mo, tiladingit mo. Bueno papagayam, ingkan nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Agnes, iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Alika, kaniti mat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Longley, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinaga na Julie, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Longley. Nitatang ko ti agpilpili iti kayat na apakiasawaak. Ngem gapu iti may sa apasamak, nagbaliw ti kapanunutan na. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Julie. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Naimbag, ta simbangpet kan, manipod iti trabaho, manak. Tatang, arak man ang tisangsangon yun.
Pansinin mo't at abisitam. Umay nakapasyaray. Kasano ang pasyaran na kat arak mo ti sangsangon nyo. Mabalin, bakit uga ka kumapailan kada kami kanitatang mo, Julie? Nabanugak iti trabaho. Kaya't konti agina na. Ay. Di mo bastusin ti bisitam, Julie. Bisita yung tatang. Saan ko abisita? Sige, sumura ka kon iti kwarto. Tanabanugak. Talaga bastos ka niya. Kaya't mo taparamanan ka. Ba niyong tatadalmas? Baka nabandog iti trabaho na. Kita ang ti kinasingpad, ti agbalin to a manugang ka. Kasto ti kayat kong agbalin a manugang, Julie. Saan kat aday jay nga agin sa santo, saan ka no nga agin inom iti arak? Pwe! Agyaman na kiti panang itulod mo kanyak diti balay, Ivan. Umunag ka Mabalin ka di? Mabalin. Apay kitin asaan? Amok namin asan nakakayat ni tatang mo para ken ka. Saan nga iso ti masurot? No pakasaknan ti pusok ti pagsasaritaan. Kabaalam nga rod asupringan ni tatang mo? Makaamiris tumatlaang ni tatang. Saan ang mabalin nga ipilit na kanyak ti kainuman na? Gapo tapada na abartag. Ison ti kayat na apakiasawaak. O sige, umay kan, Ivan. Umunag ta. At to'y ti kape. Agkape kapay, sakbay nga agawid ka. Agyaman ak, Julie. Apay, awan ka pi, iji balayo. Tatang, di yo kumamot bastusan ti katrabahwak. Intulod naklaang di ti balay. Iso a pinadagas ko a pinagkape. Naimbag amalam nyo, Tata Dalmas. Awan tinaimbag amalam ko ita. Ala, ibusya mo day takapem, tagin na nanti anak ko. Ken uray si ka, nabannog kamit siguro iti trabahom. Iso nga agawit kan, tapno makainanakamat. Uwan, Tata. Agis istorya kami lang biit kini Julie. Kasanom ama ibus adagos takapem ngay, no agsarsarita kayo ako nam. Tatang, pangaasiyo. Panawan na kami pa'y ka ni Ivan. Pagawidak tumatlang, inton madamdama. Anyamot ka ni tatang, nanang. Binastos na ni Ivan idirabi. Nasabrak ti panagsasauna ka ni Ivan. Kinasaok mutlaang idirabi ni tatang mo. Imbaga, kama di ti araramidan na. Abayan na kakumang agpili iti kayat mo. Ngam saan ang mabagbagaan. Agingga ka no nga agnanaad ka dito'y balay. Iso ka no ti masurot. Gapo ta pagsaya tam tikit kitaad na. Kasano a pagsaya atak? Kat jay matbartak ti kayat na apakiasawaak. Nalaing mat ngamin amang lamlam yung dayjay anoli. Kan talagang aggusto kan ka. Iso apas pasurutan na amin nga ibagbaga ni tatang mo. Iso ba takay kayat ni tatang mo? Ibagbaga ko nanang. Jack kayat ti makiasawa ka ni Noli. No ipilit ni tatang, agtalawak laangan. Sana mo't siguro ang maipilit no talaga adi mo kayat anak ko. Ni Ivan ti kayat ko nanang. Kayat ko kuman asumbatan. Ngam amangan lumaamuan ni tatang. Kat nakarkaro nga ipilit na amakiasawa akon ka ni Noli. Anak. Isung adakan ni Ivan no maawatan na ka. No makauray, kayat naasawan, ay ayatan na ka. Nanang. Nagsaritaan mimot kit ni daytan kan ni Ivan. Ay na, talaga nagwapo ni Ivan. Kitaan mo, kitkitaan na ka. Ay, si kakit di talaga. Agtrabaho takit din. Ang mga numakita na ta ni boss. Apay nga min adi mo pala sumbatan. Madanon to dayta. Adakan kwa na no makauray. Kasano ngay no makabirok iti sabani. Di, kaya ta sa one dayta. Saan nak nga ay ayatan?
Apay nga min adi mo pa'y lasungbatan. No siyak lati inaram na, sinumbata ko na dagos. Loka ka talaga. Agtrabaho takit din. Sana kumpormi ti pampanunutem. Nasaya tadakan, aginanaka, taumay nakapasya rin ni Noli intun madamdama. Ay natatang, sigurado nga aginom kayo manen. Amo yung matadyak kahit ti sumango iti tao ang nakainom. Sige. Tapnawan may bagbagam. Saan kami nga aginom? At dakano kayat nang ibagakan ka? Sige, tatang, sangwag, tauray siya. At damat kayat ko nga ibagakan kwa na. Saya atam ti makisaukan kwa na. Among mait nga iso ti kayat ko aparakan ka. Apay ka di ada kayo ti agpili iti pakiasawaak, tatang. Siyak mati makidan na. Saan ka tada kayo? Saan ka nga agbalin abastos? Nukunak aninuli ti pakiasawaam. Ison, ninole, saan anarigat akaking naawatak? Tanarespeto kanya. Ken sursuruten na amin apagayatak. Kat, mamati kayo mat. Ano nagasawa kaminton? Kat surutan nanto amin apagayatan nyo? Apay git din na saan? Nakarkaron ton angag tong paliti amin nga ibagak, taasawan na kakit nga raw. Tatang, saan kayo asigurado iti dayta? Nasayat man ta sinangunak, Julie. Saan tan nga agpalpalikaw pay, Noli? Anya ti ibagbaga ni tatang nga ibagam kanyak? Napudwak matkan ka. Iso ano mabalin, sumbatan ako na. Sumbatan na, agkasarta dagos. Ibagak matkan ka. Among matan asaan ka akayat. Nila ang tatang timangayat kan ka. Iso ano adda kumamat pa nagbain mo? Agbain ka kumamat. Saan ka asip-sip ka ni tatang ko? Sarde nga mo ti makiin-inom kan kwa na. Tauray agan ano ni tatang. Sa anak ang makiasawa kan ka. Nagsakit mo tinda kita balikas mo. Ang moreno kasta, sana ka maawanan itinamnama. Sumardengak tulangay no makitak ang makikalaysakan. Talaga abilibak mat, iti kinapuskul ti ropam. Saan ka sumardeng? Uray mapabainan kan. Kasta ti kinapudno ti panagayat ko kan ka, Julie. Naibagakon ka ni tatang mo, kakayat ka nga ikalaysa. Kat imanugot. Kinuna na pagtungtungan ta ka no. Da kayo tinagtulang? Di da kayon ti agkasar no kayat yo? Ha? Napagtungtungan yon ti kasar. Kat saan ka pa'y matla asinong batan? Iso nga rin ta makisarsaritakan ka. Pues, saan ti sungbat ko? Sa anak ang makikalaysakan ka? Agtugtugaw tapay laang dito Ivan. Jack pa'y lakayat ti agawin. Ay, maburbori nga kanitatang ko. Kasanon, no ipilit na ngagkasar kamin kaninoni. Saan mo ka di akabaalan na supringen ti pagayatan ni tatang mo? Kabaulag. Ngam, adalat tabutan ko. Kasanon, no saan kon akabaulan asupringan. Adakan ka dayta. Agam, amangan mat no adda panagayat mo kininoli. Saan ko nga ay ayatan ni Noli? Sikati ay ayatek. Sikati kayat ko apakikalay saan. Ha? Kayat ka di asawan dayta? Asinong batan na kon? Katwanan Nukas pangarigan ta ipilit ni tatang ang makiasawa kan ni Noli. Agtalawak laangan. Nukas sa pulam titulong ko. Adak lang dito'y. Saan ka abaybayan? Agamanak, Ivan. Tada ka amang patpatidkar itirik na. Nakapagdesisyonak nga ilako ko ti dagatayo ijay suraw. Saan matla nga masuksukay. Jak kabala na talunayin. Uray ta nalawa pa'y mati mabati at dagatayaw.
Kaya't ko apapintasan to'y balay tayaw para iti panagkasaryon to kininole, anak ka. Kaya't ko adito'y balay iti pagkasaran niyaw. Asino tinagko na ang makikasarak iti dayja abarta, tatang? Sa anak nga umanugot iti ibagbagana akasar. Lakay, saan mo apilitan ti anak mo ang makikasar iti saan na nga ay ayatan? Masurusuro ng tumot lang nga ayatan. Saan, tatang? Pulos ajak tumasursuro nga ayatan. Sana natangkan ti ulom, Julie. Agtungpal ka iti pagayatak. Tada ka pa'y laeng iti puder ko. No, kasta, sinong bata mo ni Ivan? Wen, Margie. Ay, madandanaga na kami. Pilit ni tatang ang makikasarak ka ni Noli. Kat, makitaray kan kini Ivan? Saan ko akayat nga aramidan ti kasta? Agtalawak laangan ijay balay, nukas pangarigan. Amo ka din ni Ivan da ito ang mapaspasamak kan. Wen, naibagakon. Kat, anya nga iti kunana. Kinunana ang nakasagana amang tulong kanyak, no kasapulak titulong na. At ang nabiro ka kabayar ti dagatayaw. Ay, kat mayat daras ka na kabiro. Wait, tapno daras mait ang mapasimpa tayo to'y balay tayaw. Tatang, ulitak manan Jack kayat ti makikasar ka ni Noli. Sana natangkin ti ulom kunak manayin. Di nakpag-high bloodin. No at da respetom kanyak nga amam. Sumurot ka iti pagayatak. Saan adita ti pakakitaan? Nga adda respeto kada kayo, tatang. Lakay, ibagak manankan ka. Bayam ti anak mo nga iso ti agpili iti pakiasawaan na. Lakay, Domingo inton bigat. Sumurot ka kadi kada kami ang makimisa. Takayulatan iti anak ta. Ita nga main ti panagbayad da iti dagatayaw. Ay, kasta ka di, tatang. Ay, saan kayo nga agin inom iti arak, Oy, anak ka laeng Saan arumbang nga abagaan nakiti kasta? Amaw ti aramidag. Ay, husto ti ibagbagata anak mo, lakay. Saan arumbang nga aginom ka iti arak tadarigatan? Saan nabali ata kadwak mat ni Nolek? Naibagaken kwa na ano bigat na bayadan ti daga. Kat aginom kami. Ay, natatang. Talaga asaan nyo amaliklikan ti inom. Taadamot ngamin kadwayo amang pagpagusto kadagiti amin akayat yu. Sumardeng kan ko na. Sursurwam kit di nga ayatan ni Nole. Taison to ti agbalin nga asawam. Ay, pakawan, tatang. Jak tupulos masursurong nga ayatan day ja at tao. Manong, para. Ato'y tibayad ni Manong. Aha. Nene, apay nga dalugan ti pulis di tawi. Muling agpaiso. Nanang, kumita kayo ijabalay. Ijay ti ayan dagiti pulis. Huwag nga agpaiso. Umay ka, mapanta ijay. Ivan, anya tinapasamak. Apay nga adda ka dito San? Di na kaisurot. Pakasya. Tatadalmas. Laptan nyo naging ti pulis. Pakawanan na kumay tinarami ko. Ay, Naimbaglakid din tayo mayak dito'y balayo. Naabuta kapat paturungan ti nakaabungot alalaki ni tatang mo. Nakigtot, idi agdaak. Idi tumalyaw, linib at kumatan adinanog. Aging gaan na awanan iti puot. Idi ikatan mi ti abungot na. Nimat gayam Noli. anya. Imbag tawan da kasana pasamak kada kayo. Imbag nga ruta na unaak. Awaanin ti gundaway na anang paltog kanyak. Jakla impagarop. At dagayam plano na amang hold up kanyak. Isumot lagayam nga aputin na tingiwat na. Tapno saan ko ama ilasin ti boses na. Barok. Agyamanakan ka No saan agapukan ka? Amangan no inalan ang tibayad ti daga.
Awan anyaman na tatadalmas. Tinapatek, awan ti dakes ang napasamak kada kayo. Ay, lakay. Jay tao a paboritom. Dakas matgayam ti panggap na ka. Si babalod pailaang ni Nolly nga aging gaita, Mr. Lonely. Naipatarimaan met ni tatang mi ti balay mi, ket umadanimeten ti panagkalaysami kiniaiban. Daytoy man ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Julie. Julie, pagayam ko, nasayat met, tanasapsapa anaamuan nyo ti kinatao ni Nolly. Ket naamiris ni tatang mo, asaan gayam anasayat a tao, ti ipilpilit na, apakiasawaam. Ala, kablaawan kayo kini Ivan, iti umadanin akalay sayo. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti naga na Julie, adinan inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimet direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Samuel. Iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Adu ti mangumum si kanyak. Gapu iti galad ko ana idumduma. Isu akayat kumet apay patangatang. Daytoy apaset ti biag ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Samuel. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Agrub-rubuat ka, Martleya. Adda ka di papanan nyo? Wen, Samuel, kadwak dagiti kabandak. Adda agkasar a pagtugtugan mi. Sumurutak man, Mat. Kailiw ko mat amang nagtiboses mong agkanta. Anya? Ay nasaan ng Samuel, agbati ka. Apay di mo kayat. Killjoy kantumanan ijay. Saan? Promise. Agbati ka kitdi. Kaingkanto agi-spray iti mangga tapno agbunga da iti ado. Katinton sumangpat tayon to ah. Ay saan? Di mo man ipapilit? Maminsan lang, Mat. Jack kayat ti dagulit ah. No imbagak asaan? Saan? Sa di naman hindi papanan nyo, Mama? No agsaludsod ka, kasla si kamot tinanang. Di mo kumaliplipatan asika ti anak. Saan ko ang malipatan, dayta, Mama? Yung gati. Saan kayon samat ang maibalbalayan? Adda nga rod pagtugtugan mi iti bandami. Bak nang dayjay nga agpakasar. Iso agalante ti bayad na. Pwede nga tadagita asasawin nyo, Mama? Aguray ka man doon. No agsasao ka, kasla saan ka nga agnumnumar iti panagkankanta. Sa dino kumati naggapuan dagiti allowance mo idi agad adal ka pa'y, ha? Da kayo ni Papa. Ngem ad-ado tinaggapu kanyak. Laglagi pam kumaday ta. Dona, saan ka na makirikir iti ilam? Gusto ti imbagana? Adda kayong gayam dito, Papa. Sana ka makirikrikyer ka ni Mama. Ni Mama lang amin dagpungtot adagos. Ay, buisit kayo kit di nga gama. Panawan kayo man langan. Dapan kamot gayam nag-spray iti kamanggaan niyaw, Samuel. Wala nang. Agyaman nak. Nalpas matlangin. Nasaya at mo, tapno agbunga iti ado, kat ado ti maapit yaw. Wala nang. Ay, imalatiw kayo mat dito'y balay. Ubayak man nagpadigo iti sida inyo anak ko. Agyaman nak nanang. Sa anak nga rodan nga agluto iti sidaan. Apay, saan ka di pa'y asumangpot ni Leia? Saan pa'y nanang? Intong bigat pa'y kano. Agpatpat nagda kanong agtugtog iti may sa resort. Ay,
Ay, no mabalin ko ma. Sumurot ka no kasjay nga adda pagtugtugan ti bandada. Saan namat akayat, nanang? Amom Samuel, jak kaya ti agpanunot iti made. Paliiwom ko madya asawam. Ha? Ne, anyat kayat yung asawan, nanang. Oh, ano ti okasyon? Itama pa yan, nagpainom ka pare. Awan, pare. Namkit di. Agas lang, matatibanog. Hala, tagay mo. Okay. Gusto ka pare? Agas ti banog na ito eh. Wan, kas ita. Kalkal pasta nag-spray ka dangiti mangga. So, painuman ka mata. Da ita ti magusto akin ka pare. Amom ti mga agas iti banog. Un pare, sagpaminsan lang mat. Awan samat ni kumare. Awan pare, among mutan ti trabaho na. Sabagay. Nagrigat mat ti sasadang pare. Tapay mat. Kasano? Saan mat amatagtagibalay ni mare? Kanayon kang agmay-may sa ditoy. Mawatak ti trabaho na, pare. Angam pare. Nabayagan na pagsarsardangak iti panagkanta na iti bandada. Anang, di na kayat. Aga pa kami laang, no ipilit ko. Mabalin ka diti agdamag, manong? Ay, katuna, sir. Nya ka di dayta. Dito'y ka diti balay-dalay, ya? Uwan, sir. Siyak ti asawa na. Apa birbiro kam ni Lia. Kwa manong, siyak ni Rodel. Ti coordinator iti banda dalaya. Adda ka din ni Leia dito'y balayo? Ay, awan napan ijay ili. Dumanon ka taurayam dito balay. Saanin manong? Pakibagan tulangan, nga pagtukaran mi anatayan inton rabi. Sige sir, ibagak inton sumangpet. Nagyaman nga rod manong. Anyat na ganyo itayin? Awagan naklatan iti Samuel, sir. Sige nga rod, mapanak pa'y, manong Samuel. Panawan kayo pa'y. Rabiin, di ka kadipay lang maturog, Samuel. Katsika, rabiin, ngamta cellphone mo timulmulagatam. Maturog kalatan. Maturog akto no mabannog ti mata. Arakopan ka man giti. Dua rabiing awan ka. Kailiw ka matan. Kanya ka matan. Di nakarakupan. Nagpudot. Apay ngayon waling nakmatan. Diyak narog kayat nga arakupan nak ka nagpudot. Nakaun mati electric fan. Apay, saan na ka din nakailiw? Ay, sardangan nakman sika. Agtal na ka. Apay ka di akasta ka. Kaslawan iiliwang kanyag. Idinto, takanayon nga awan ka dito'y balay. Nabannog ak Samuel ha. Di nakbisitan. Rabiin. Nakaumay kamat dito'y balay, Perlita. Awan ni Leia. Talaga nga inrantak ti imay nga awan ni Leia, manong Samuel. Tapay. Kaya't ko kumaamaamuam ti pudno. Isakit ka. Uray kadwak abukalista ni bakit mo. Anyat kayat mo asawan. Awan ti gandat ko amang padakas ka ni Leia, manong. Ngam kayat ko nga ibaga ti pudno. Lawagam ko ma. Nabayagan nga kadwa kami ka ni Leia iti banda. Kat nabayag mo tan nga amok nga adda relasyon da ka ni Rodel, ti manager ti bandami. Pudno ka di dayta nga imbagam? Wan manong Samuel. Kat amin kami nga agkakadwa, idi pay laeng amadmadlaw mi dayta. Itarabi nga agawin ni Leia. Nagchat itay aldaw. Amalpasan ti pa nag-perform ti bandada iti may sa akasaran. Nalawag ang makitak dito'y kubo mi. Noon da sumangbat bitabatog mi akalsada. Sandak mo't ang makita dito'y. Tanagtatayag dagiti masetas. Anak kalingat iti kubo nga ayan ko. Ni Leia ti simangpat. Kat nakaangkas iti motor.
Dayjay a Rodel. Nupay medyo nasipngat iti nagparadaan na. Nalawag ang mailasin ko ti taktak der ti laki. Oh, dagiti awanan ba ina? Ay. Ah, inagkan ti lalaki ti asawa ka. Oh, rumuharap sa dito tasungatak ida. Ngapsan. Jak kayat amarimpay dagiti karupa. Jak kayat ti agis skandalo. Jak kayat. Sa dino tinapanam, Samuel. Di ka mat nasangputan dito sa lata. Napanak nagpaliiw. Ha? Asino ti pinaliiw? Da kayo kan ni Rodel. Awanan kayo itibain! Ha? Anay ko. Kurang pa'y day tatumpam. Balang kantis ka, babae. Hindi pa'y lagayam aluklukwan na ka. Sana po doon ta, Samuel. Nagbidot ka iti atap mo. Sana ka nagbidot? Nakita ka mismo ti panaginagakyo. Nagbidot ka, Samuel. Sa anak pa'y labulag, Leia. Nupa'y pinaspasin siya amin nga inararamid mo. Napanak nagkakitan, dagiti atap pwede. Pakawanan nag, Samuel. Agsinatan, Leia. Saan ko mamutakasta? Saan ko Samuel? Nagsarita taman, pare. Sigamat, pare. Kanayong tamat nga agsarsarita, ah. Kahit ko asawan, agsarita ta ita, ta saan ka nabartek? Nabartek ak manuno saan. Parehas latta. Pare Samuel. Kaya't ko lamang muan. Nupudno ti bagbagam, nga isinamon ni Marilea. Huwag, pare. Saan na mailimod kan kati amin? Tanasingad tayo titunggal maysa. Kahit awan ti inlimod ko kan ka. Dahil tati pagyami-yamanak, pare. Tayo talak mo amin kanyak. Kahit di kagdana. Saan arumor da ito? Sak lang ti makamo. Nagyamanak, pare. Agsina kayo ka din na talaga. Apay no ikampay iti may sagundaway na agbalbaliw. Talagang agsina kami, pare. Sa bali ti pampanunutan. Anya tikat mo asawan? Agsina kami iti pagturugan kan ni Leia. Iti kwarto ti pagturugan na. Katsyag, iti salas. Unusan, iti kusina. Anya? Nasaya at tanadanon ka dito balayaw, Samuel. Apay ka dinanang. Agpaiso ka dito imbaga ni Dona kanyak. Nga niya? Imbaga ti apok, asabali kanumot ng di pagturturugam. Saan nga iti siledyo kan ni Leia? Agpaiso nanang. Ay, saan kamutkit di ama pabasol, anak ko? Jak kayat ang maakaran iti dakas nga ramid na. No saan na pa'y lang ay sardang ti relasyon da iti dahi alalaki. Adakan ko anang dayta. Dayawag ti kasta pangadang mo, anak ko. No sabali laang dayta, ay jak amo no anyan tinaramid na. Nalabos ti pan nakapasakit ko, nanang. Ngamjak kayat, ang makaaramid ak iti dakas. Italkulangan ti amin, iti namarswa. Dayta ti dayawag unay kan ka, anak ko. Nalawa ti kapanunutam kadagiti kakasta abanag. Uray nusikan tinapasaktan. Samuel, umay kan iti silita. Ijaitan ang maturong. Dito yaklatan ko sina maturog. Sa nabalay, nalawa dito eh. Ngam Samuel, anya laangan ti maibaga ti anak na. Amunan ti amin, Leia. Iswa na saysayaat, no agsinatan iti pagturugan. Jak kayat amayakar mo kanyak, ti kinarugit mo. Nagsakit man ti panagsasaumon, Samuel. Nasaksakit pa'y ti pananglipot mo kanyak. Nalabit. Nabayagan day tang aramid mo. Saan apod no dayta? Sa akla mamatikin ka. No isardeng mo nga agkanta, akadwam dagiti kabandaam. Anya? Nalawag tinangog mo, Leia. Di anak ko mo ti agturong dito ayan ko. Papa, nasayatan nakita kayo dito'y kamanggaan. Nay,
Apay, anak. Anyat mapaspasama ka. Intay adago si di ospital. Intaray da ijay ni mama. Anya, taapay. Awan mat sakit nga. Ada ka nang sabwag iti rupa na iti asido. Kabayatan ti pa nagkankantada iti may sa akasaran. Anya, asino tinang sabwag? Diyo ka mo, papa. Intayo ni di ospital. Ang mga nanyan tinapasama kan kuhana. Sige, mapantang arudan. Awanan! Nadadaalan ti Rupak Samuel. 3rd degree pa rin tinapasama. Agapuanan ti asido. Basol mo matla ti amin, Leia. Di na kumansidiran. Amo ka basol ko. Pagpapabawiakon ti amin. Ngam idarum ko na ijay nga asawa ni Rodel. Nalabas tinaramid na iti Rupag. Awanan. Nakaalala sa kon. Uray agimbag. Saan na may sublipay ti sigod? Saan? Saan kan nga agdarom, Leia? Taamangan no si kapay ti madaksan. Ngam Samuel. Denggenak, Leia. Agkalma ka. Kat agpanunot kan iti nasayaat. Denggenak kumalaya. No kayat mo ang saya at tapay. Uwan Samuel. Denggan ka. Denggan ka itan. Basta di nagkalikodan. Saanan nga indarum ni Leia ti babae anang sabwag iti asido iti rupa na, Mr. Lonely. Kat nagsardeng matan da ito'y nga agkanta. Kat nagikat matan iti bandada. Adumat dagiti mang bababalaw kanya. Gapu tasaan ko nga insina ti asawak. Kalpasan tinapasamak. Mababalaw da kadi, Mr. Lonely. Gapu iti da ito'y apangedeng ko. To'y pagayam mo, Samuel. Samuel, pagayam ko, saan ka mababalaw? No di kat dayawin ka, tasaan mo pinagturay ti gura, kan sakit tinakam mo iti asawam. Ala, sapay la ko mga rod, tagtultulo yen, tiragsakyo. Buwano papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan. Nga impatulod, ti pagama nagpailingad itinaga na Samuel, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Marilyn Masadman. Kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.